Bia kä mal kä Nuer Online, Nuer Online TV, mi ji̱ ram mi jadid. Kiɛ mi ji̱ ram pay ben, kiɛ pay jɛ jek, go̱rɛ ji̱n bi subscribe. Mi subscribe, bi ruacdɛn kɔn tin ba no̱o̱ŋ kɛ thok naath bi kɛn cup kä ji̱. Ɛn ruac banɛ lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac dɔ̱diɛn liŋ kɛ mɛn ca lat kɛ kui̱ nyam mɛn cɔal kɛ Akuat Agany Kut, mëë ca wäŋkɛ ca kɛ mut a gua̱n ni Agany Kut, kɛ jɛn kɔr jiök kɔn pay wä. La Akuɔt, nyam mɛn cɔal Akuɔt ɛ tek run 18 ɛn ca wäŋdɛ mut, cɛ jɛ lat inɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ jɛn ɣän wäŋkɛ bec kɛ lo̱ŋ, kä mɛn da̱a̱n ɛn jakä ko̱o̱t tok bi wäŋkɛ bikɛ bec ɛ gua̱a̱r mut kɛ mɔ, ko̱o̱t ci gua̱a̱r cɛ wäŋkɛ cɛ kɛ mut. Ci gua̱a̱r cɛ thiec inɛnɛ rɛy ruɔ̱ɔ̱k kɔn da̱ŋ rɛw. A jɛn ni bä ŋuɔ̱n ji̱ kiɛ bä lɔl wäŋku. A jɛn ni cä jiök ɣöö to, ku näknɛ kä kɛɛl bia cu ŋot bi mɛ lät ɛn bi cu la̱t. A la tëk Akuɔt ca jɛ ya̱r ɛ gua̱n kɛ jɛn kɔr jiök ɛn pay wee. Ɛn täämɛ ja̱ rɛy duet wal kä Juba. Ruacɛ cɛ ku lat jɛn ɛn nyam cɔal kä Akuɔt kɛ thi̱n mɛn ca thi̱k kɛ jɛ ɛ midiani. Cɛ lat inɛnɛ a jɛn ɛ gua̱a̱r kɛn gua̱a̱r lɛn ci kɛn ɛ lat ɣöö to, bi kɛn ɛ jakä kuɛn kɛ ram dɔ̱diɛn. Ɛn kɛ kua̱c jɛ ram ɛmɔ cɛ cu lo̱k. Mëë ti nɛy dee wec ɛn gua̱a̱r kɛn jɛn gua̱a̱r in ci kɛ raan ci kɛn ɛ go̱r mi kuɛnä. Cuakɛ jiök ɣöö to ɛŋu mi go̱r in dee kuɛn kɛ jɛ kä maar cɛ dee thi̱n. Ɛn guɔ̱mɔ. Ci Akuɔt cɛ jɛ lat ɣöö nɛnɛ cua ɣɔn ɣöö bäkɛ läŋ, bä gua̱a̱r in kɛn gua̱a̱r bäkɛ läŋ, cu kɛn ɛ lo̱k. Kä ɛn guɔ̱m cu kɛn ɛ cu duäc kä cua rɔɔdɛ cu bar. Nyɔk ɛn gua̱a̱r in nyɔk cu ɛ nyɔk ɛ ka̱p kä cu ɛ yan. Mëë cɛ ɛ yan kä cu ɛ duäc ɛlɔ̱ŋ ɛ cɛ ɛ yan. Kä jiök ɛ ji̱n ba ji̱ kuɛn ɛ wut in da̱a̱n ɛ ci nɛ ɛ go̱r. Jɛn i̱ cua lo̱k. Jɛn ɛn gua̱th ɛmɔ cu ɛ duäc duäc mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛn mëë cɛ luny cua rɔɔdɛ bar, cua wä kä East, cua cu wä kä Töc, East, rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Töc. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, cu gua̱a̱r ko̱ jɛn ɛ police, kä jɛn bä ɛ medical doctor mi tekɛ gua̱a̱th mëë lɛm la duŋ duël wal, kä jɛn bä ran, ɛ Christian mi ran luaak Kuɔth. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu police in cu ɛ go̱r, kä cu kɛ jakä wä ba wä go̱r ɛn gua̱a̱th ɛmɔni. Ɛn mëë ci kɛn ɛ jek, cu kɛn motorcycle go̱r, kä cu kɛn ɛ jak kɛn ɛ gua̱a̱r dan ti gua̱a̱r thi̱n. Gua̱a̱r dayɛ kɛ kiɛ rɛy ruɔ̱ɔ̱k mi mɔ thil ram ti thi̱n. Cu gua̱a̱r cuk ruac kɛn ram dan ɛ naŋä kɛ boda boda kiɛ kɛ motorcycle. Cu kɛn ɛ jiök ɣöö naŋä, cu ram cu ɛ jiök ɣöö, kueŋni piny kä yiɛni ɛ. Ɛn ɛ benä. Ɛ jɛn mi nɛ cop dee ruɔ̱ɔ̱p ɔni kiɛ gua̱a̱th ɛ thil naɔni. Jɛn i̱ cua ka̱p piny ɛ jɛn wut ɛ tekɛ motorcycle ɔ, kiɛ boda boda, cua ɛ kɛp, kä cua ɛ yan, kä cua gua̱a̱r cua cop. Ni kɛ copdɛ cu gua̱n boda boda kä kiɛ gua̱n motorcycle kä cu jiɛɛn, kä ci lat ɛ cɛ thuɔ̱k, kä cu nɛy duɔth kɔn da̱ŋ rɛw, kɔn ɛ gua̱a̱r rɛy ruɔ̱ɔ̱p ɛn gua̱a̱th ɛmɔni. Cu wä ram dan tekɛ motorcycle cu nɛy duɔth. Mëë cɛ jiɛn puɔ̱ny ram dan tekɛ motorcycle gua̱a̱th ran ti nɛy thi̱n kɔn gua̱a̱r, cu gua̱a̱r cu ɛ thiec rɛy ruɔ̱ɔ̱p. Ɛn bä ŋuɔk ni ŋuäkdu kiɛ bä ka̱m ni wäŋ ku raar. Kiɛ bä liäädu bä jɛ ŋuk, kiɛ bä ka̱m ni wäŋ ku raar. Ɛ jɛn i̱ cua jiök ɣöö ku näk nɛ bi tin lät i̱ bikɛ cu la̱t. Ala Angelo Agany mi kulɛ la gua̱n Akuɔt ca jɛ yiɛn kä Töc, ni dia, ni ti kɔn in tekɛ lua̱ŋ kɛ kɔr juɔk in pay wä. Kä cua Akuɔt, cua yɛ naŋ rɛy wec kä Juba, ko ba jɛ naŋ duel wal kiɛ bɛ wal bɛ kä guɔ̱ɔ̱r in gua̱a̱th mi rɛy duel wal, duŋ Egyptian ni, mi lat kɛ wäŋ thi̱n. Wäŋ kɛ ci kɛn mi min gɔaa, ca moc kɛ buɔt mi ci min thuuk, kiɛ bɛ loc guic cɛ bɛ guic. Ca lar ni rin kɔn ti la human right activist kɛ ni rin kɔn an diɛɛr kɛ tëk nath, ram kɛl mi cɔal Edmund Yakani. Ɛ jɛn mɛn ca lat wut ɛmɔ. Cɛ mi jiɛɛk ɛlɔ̱ŋ mi ka̱n mi lat cɛ jɛ lat. Ɛn täämɛ cɔl nɛy ɣöö ba mɛn gua̱a̱n jɛn ba ilɛ lät kɛ kui̱dɛ kä ɣöö ba jɛ punish kɛ duɔ̱ɔ̱p in jiɛɛk in daan in cɛ lat. Ɛn mi cɛ lat ɛni ɛn Agany kä nyaadɛ kiɛ kä ciek kiɛ kä nyam mi nyal kiɛ kä raan kiɛ kä ciek mi ca lar ɣöö ca raan dɔ̱diɛn ca puɔ̱nydɛ ca moc kɛ riɛk, ca jɛ moc kɛ buɔ̱t kiɛ kɛ piaar mi ci min jiɛn puɔ̱nydɛ. Jɛn cɛ ŋuɔ̱tdɛ ca yan piny South Sudan kiɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n kɛ kui̱ gan ti tiɛni ɛn ɣöö ca raan ca jɛ bi kɛp kɛ buɔ̱m i̱ köö ba jɛ ja̱ kuɛn ɛ raradiɛn, ci wut ti cɔal a Aganyɔ cɛ jɛ lat. Ɛnɔ. Mɛn ca lar bä ɛn i̱ di kɔn tin la guic ciaŋ mään kɛn guaar kiɛ tin diɛɛr kɛ tëkdiɛn ci kɛn lar ɣöö ram ɛmɛ ba jɛ guic kɛ ŋuɔ̱t ɛ kɔn la ka̱p kɛ raan. Kä mi ci nyal mi cɛ lar bä rɔɔdɛ go̱o̱r cɔwdɛ kiɛ ram ɛ cä nhɔk jɛ nɛ wa tëëkɛ luaŋ ɛn ciek ɛmɔ kiɛ ɛn nyamɔ kɛ ɣöö derɛ mɛ nhɔk ɔ derɛ jɛ la lät. Kä thilɛ ŋuɔ̱t mi ci lar ɣöö to i̱ ci raan i̱ cɛ cɔwdɛ i̱ cɛ dee lo̱k thilɛ jɛ. Ŋuɔ̱t ni ɣöö raan mi cɛ lar to bɛ rɔɔdɛ woc kä cɔwdɛ kiɛ bɛ tekɛ cɔwdädiɛn ɛ wa cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ mi la duŋdɛ. Thilɛ ɣöö dee raan kɛp kɛ buɔ̱m ɛ mɛn ca lat Agany, mɛn ci lat kä nyaadɛ ɛ duer mi di̱i̱t mi ba jɛn ram ɛmɔ ba jɛ kɛp kɛ buɔ̱m kɛ jɛ kiɛ kɛ ŋuɔ̱t kɔn ca yan piny rɛy wec kä South Sudan kɛ ram ci mi jiɛk lat ba jɛ yi kɛp kä ba jɛ duec kɛ ŋuɔ̱t dan in ci lat ɛ duec kɛ raan. Kɛ mɛn cɛ lat ci pär thi̱n kiɛ accident, lätdɛ jɛ ŋäcä, kä jɛn bä lɛ la ram kɛl mi tekɛ luaŋ mi la police officer kiɛ ram la police kiɛ nɛy tin kɔn tin diɛɛr kɛn kɛ tëk naath jɛn bä lɛ la ram ci gɔ̱a̱r mi la medical doctor, mi teni kɛ gua̱a̱th mi tëk naath thi̱n derɛ yi̱k diɛɛr bä kɛ tëk ram ɛmɔ, jɛn bä ɛ ram kɛl mi ŋɛth Kuoth mi la Christian, kä ca lat ɛ ɣöö to ci Christian cɛ rat dɔ̱diɛn cɛ dee lat ɛ jek. Ɛn ciaŋ ɛmɛ ɛ ciaŋ mi tëëdi kä tin kɔn tin cɛ lat kä jɛn ɔ lɛl ɛ nyam mi tɔt mi la nyaadɛ mi teni kɛ run 13 lɛl ɛ luaŋdɛ lɛl ɛ jɛ lɛ wä nyuɔthɛ ɛ bɛ wɛŋkɛ ɛ bɛ kɛ wä mɔt. Ɛn jɛn ɛ ba jɛ yɛn kɛ ŋuɔ̱t tin kɔn tin ci lat ɣöö ca mi ce̱tkɛ mi ca dee lät kä nyam mi nyal. Kä ba yɛn bä kɛ ŋuɔ̱t tin kɔn ci lat ɣöö ci raan ci jɛ dee kɛp kɛ buɔ̱m bi jakä ja kuɛn kɛ rat dɔ̱diɛn. Kä ba jɛ nyɔk yɛn bä kɛ mɛndan ca lat ɣöö ci raan ci jɛ dee duäc lɔrä. Cäŋ lɛ la nyaadɛ bä kiɛ raan ci mɔɔri ci jɛ dee thiap. Kɛn ŋuɔ̱t ɛ tɔ̱ kɛ ŋuɔ̱t ɛ ca yɛn piny ɛ nɛy ti kɔn la human right ko ram mi wä nɔmɔ lat ba jɛ yi kɛp kɛ ŋuɔ̱t kä ba jɛ yɛn kɛ ŋuɔ̱t kä ba jɛ thiec bä kɛ ŋuɔ̱t. Nɔmɔ jɛ ruacɛ dan ca lat kɛ kui̱ nyam cɔal a Kuɔt, Akuɔt Agany Kut, ram mi ɛ nyam mi tekɛ run 13 mi ca wäŋkɛ ca kɛ mut ɛ gua̱n kɛ kɔr jiök ɔm pay wä. Mi ji̱ ram ji̱ dit kä jɛn channel ɛmɛ kɛ bi Thok Nuɛr bi ji̱ kula liŋ go̱rɛ ji̱n bi subscribe, kä go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak bä kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kä bi car bä bi jɛ gɔ̱a̱r piny.